Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Эфирын берпуметӥез кошкись ар понна иворъёсын адӟытонмы. Выль ар азьын бадӟым но кема возьмам кузьым. Туннэ Сарапулын 240 пиналлы чаклам нылпи сад усьтӥськиз. Туэ понна шаерамы со куатетӥез ни. Озьы элькунмы кун азьмуртлэсь куронзэ быдэстӥз. 3 аресысен вань нылпиос садъёсы путёвка басьтӥзы. Озьы ик Выль ар азьын корка пырон ортчытӥзы Ижкарысь кык нылпи садъёсын, со сяна Вавож, Эгра но Яр ёросъёсын. Шуркынмон толэзьлэн пумаз ай 572 семьяос черодын сыло ке вал, туннэ нуналлы 3-ысен 7 аресозь вань пиналъёслы нылпи садэ ветлыны луонлыкъёс кылдытэмын. Кошкись ар понна та одӥгез шаермылэн вормонэз луэ. Ортчись ар пичи но бадӟым вормонъёсын сяна, котырес лыдпусъёсын но тодамы кылёз. Быдӟым ожын вормеммы дырысен 70, Удмуртилэн кунлык басьтэмез дырысен 95, Пётр Чайковскийлы 175, «Удмурт дунне» газетлы 100. Та юбилейёс улсын трос ужрадъёс ортчизы. Пайдалыко луиз эшшо одӥг тодэ кылемон ужрад — Москваын ортчем Удмуртилэн арез. Уго кунлэн шоркараз асьмеды возьматэммы со нуналлы быдэ шугъяськытӥсь ужпумъёсты сэрттон но элькунмылэн азинсконэз но. Асьме шаерын но огъя кунын котькуд улӥсьлы тужгес валтӥсез, малпасько, Вормон нунал. Салкым куазь шоры учкытэк, азьвыл аръёслэсь но уно калык люкаськиз 9-тӥ куартолэзе ортчем парадэ. Война котькуд семьяе куректон вайиз. Пичи Пурга ёросысь Миндэр гуртысь Парасковья Коростелёва 10 пинал будэтӥз. Сизьым пиоссэ быдӟым оже басьтӥзы, витез соос пӧлысь ӧз берытске. Пересьмемеймы весь бӧрдоз вал. Кыкен-кыкен пиоссэ Григориен но тани Олександрен ӵош келязы. Кӧня ке улса опять Кузьмен, Васенэз келязы, кыкен-кыкен пиоссэ келязы. Кыӵе секыт вал пересьмемеймы. Яша агай но, Мишамы но, соос школаысен, школьной скамья сьӧрысен кошкемын. Туэ Кун Кенеш дорын но синпелет усьтӥзы, озьы депутатъёс буре вайизы асьсэлэсь ветеранъёссэс. Со сяна но Кун Кенеш сярысь вераськон мугъёс трос вал. Удмурт парламентлы туэ 20 ар тырмиз. Кошкись ар депутатъёсмылы но, соосын ӵош асьмелы но тодамы кылёз эшшо одӥг бадӟым ужрадэн. Удмуртия туэ ассэ усто возьматыны быгатӥз кунлэн шоркараз, Москваын. Элькун кивалтэт но Кун Кенеш но трос пумо пумиськонъёс ортчытӥз. Пайдаез вань. Федерацилэн Кенешез кун юрттэт сётонъя пуктэт кутӥз. Отчы 30 котыр ӵектонъёс пыризы. Соос пӧлын федерал центре кошкись вытъёсъя юан. Уксё уг тырмы. И ми куриськомы, чтобы мед луоз кыӵе ке пропорция, 50 или на 50, шуомы, или хотя бы 45 на 60, то есть 45 на 55. И соку кыӵе ке но можно луоз ещё развиваться кариськыны, маке но сюресъёсты соин ик лэсьтыны, шуом, школаосты пуктыны, садикъёсты пуктыны. А туннэ возможностез асьме элькун бюджетлэн ӧвӧл. И вот вить территориос, кудъёсыз туннэ больше всего пострадать каризы, соослы луоз кутэмын фонд, кытын луоз, кытчы висъямын луоз уксё, и со фондысь лыктоз асьме элькун бюджетэ уксё. Оглом Удмуртия понна ар урод ӧй вал, но элькунлэн тӧроез кошкись арлы йылпумъянъёс лэсьтыкуз но, журналистъёсын пумиськылыкуз но куинь ляб интыосты пусйиз. Нырысь ик инвестициосты шаерамы кыскон уж. Мийым уже кутэмын вал 92 миллиард манет, туэ кык поллы ӧжыт. Чурыт кылъёс чузъяськизы дукужымъя но энергетикая министерство пумысен. Мы сегодня энергетическую систему всю Удмуртской Республики разделили. Я не помню точно, сколько, там 50 уже всяких организаций присосалось. В прямом натуральном слове присосалось. И все они сегодня живут за счёт тарифа. Тариф поднимем, всё будет хорошо. Так не пойдёт. У меня много вопросов к энергетике. Много. Я ответов пока не слышу. Эшшо одӥг ужпум эм удысэн герӟаськемын. Росздравнадзорлэн эскеронъёсыз бӧрсьы трос шекъёс шараямын вал. Соосты палэнтыны дыр трос ӧвӧл ни, пусйиз Александр Соловьёв. Кыл кутоно луоз Выль арлэн нырысетӥ нуналъёсаз ик. Но вань шугъяськонъёсты лыдэ басьтыса но, умоез тросгес. Шаерамы машина бичан кластер кылдытэмын. 500 иськем сюресъёс выльдэмын, шумпоттэ агропром огъет. Берло 11 толэзь куспын сиён-юон поттон 4 процентлы йылӥз. Дорамы лэсьтэм продукция Россилэн 63 улосъёсаз вузаське. Солы луыса ик Александр Соловьёв бадӟым ужпум но пуктӥз. 2020-тӥ арозь ар ӵоже миллион тонна йӧл кысконо. Таӵе бадӟым малпанъёсын Удмуртия выже вуоно аре. Александр Бекузин, Елена Слесарева, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вератэк кельтыны уг луы мукетсэ но, шугъяськытӥсьсэ. Туэ Омскысь ожгар частьын казарма куашказ, отын шаерысьтымы куинь призывникъёс быризы. Мукетыз учыр — Египет вадьсын инмын пуштэм самолёт. Та учыр 224 адямилэсь улонзэ нуиз. Соос пӧлын асьме улосчиосмы но. Бӧрысь веразы, со теракт вал. Ас вылаз та кышкемыт ужез ИГИЛ огазеяськон басьтӥз. Со бӧрсьы сак луыны куризы быдэс кунын улӥсьёсты. Шаерамы но ялӥзы кышкытлыклэсь утиськон кужмоятэмын. Нош маин тодазы кылёз ортчись ар шаерын улӥсьёсмы понна? Та юанлы валэктон шедьтон понна потамы элькунмылэн пӧртэм ёросъёсаз. Кошкись ар узыр вал корка пыронъёслы. «Ветхое жильё» программа улсын Алнашын гинэ туэ ньыль корка ӝутӥзы. Туж кельше, шумпотӥськом. Улӥськом ми арнан одӥг арня гинэ. Татын шуныт, нылпиослы туж кельше. Школаен матын ветлыны, магазинъёс матын, уж доры ӵаляк ветлӥсько. Программа 2009-тӥ арысен ужа ини. Солы луыса та ёросын гинэ 600 шудо семьяос выль патер басьтӥзы. Улон юрт вань ке, ӟеч уждунэн ужан инты кулэ на, верало шаерын улӥсьёс. Нош гуртоослэн кисыязы коньдон гидын ужамлэсь потэ. Оскыто Эгра ёросысь Ленин сюрес возёсын. Туннэ татын 200 йыр ӟеч выжыысь скалъёссы. Соосты утялтон бордын быдэс возёсэн тыршо, коньдонзэс уг жаляло. Со сярысь вера фермаез выльдонэ 5 миллион манет кутэмзы. Но кошкись ар понна тодазы кылёз мукетыз. Татын нырысьсэ одӥг скалзы куиньмо кунян вайиз. Мынам завферма ушъяське. Викентьич, милям куиньмомы вань, пе. Куинь кунян вордскем одӥг скаллэсь. А со часто уг луы-а? Уг. Кык лулэ, куинь нырысьсэ мон ӧй на ик кылы. И куинез ик, нырысьсэ вообще? И куинез ик мес. Милем выгодно опять ик вузаны. Со луоз основной шуисько садэ поттыны. Эшшо кошкись ар книгаен, литератураен эшъяськись адямиос понна но вунонтэм луоз. 100 котыр пӧртэм ужрадъёс ортчытэмын, выль книгаос поттэмын. Одӥгез соос пӧлысь Роза Кузнецовалэн «Колыбельные песни в диалоге культур» нимо бичетэз. Пӧртэм выжы калыкъёслэсь огазе люкаса но ӵошатыса быдэстэм уж финно-угор дуннеын нырысетӥез. Кин тодэ, оло, та тышкыльёслы но анайёссы та книгаысь ик ветлан гуръёсты быдэстылӥзы. Ма меда таослэн тодазы кельтӥз кошкись ар? Мон таяз арын чеберинаын участвовать кари. Мон ещё отын эшед лэсьтӥ вал. Со сыӵе бумагалэсь лэсьтэм вал, мон отчы пытьыоссы ӵалякылӥ. Мыным 95 арес, а та гузэ ми атаен ветлӥм чорыганы. Нош мон тӥледлы азьмане лэсьтыны, нош шпагат пуксьыны. Таӵе пытьыоссэ улон питранлэн сюрес вылаз кельтӥз 2015-тӥ ар. Узыр емышъёсыз инъет сётозы вуонозэ ӟечмытыны. Анастасия Тутаева, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош ма возьма асьмеды азьпала улонын? Элькун кивалтӥсьёслэн верамзыя, вуись арлы кутэм бюджет ортчись арен ӵошатыса трослы пӧртэм ӧвӧл. Бадӟым юрттэт луиз шаерамы федерал центрысь вуэм миллиард но ӝыны манет дотаци. Соин ӵош, кызьы пусйиз Александр Соловьёв, Россия кивалтэтысь курон вуэмын, выльысь учконо бюджетэз но луэмезъя кулэстоно. Уго коньдэт мувӧйлэсь дунзэ чакласа кылдытэмын вал, нош берло толэзьёсы баррелез 50 интые 38 доллар сылыны кутскиз. Со сяна, Россилы пумит кутэм санкциосты но нокин ӧз палэнты. Озьы ик ужаны луонлыкъёссы кулэстэмын вал банкъёслэн. Будӥзы процент ставкаос, нош со шӧдӥськиз кредитъёс но ипотека вылын. Соин ӵош экономистъёс буйгато: кылдэм югдурын но пайда поттыны луонлыкъёс вань. Ӝыны ар шуг луоз на, нош июль толэзе инфляция пичиены кулэ. Вань прогноз 5 но 7 процент, но малпасько, луоз 8–10 процент котырын вуоно арын инфляция. Куке пыризы санкциос, али соос ӝыны арлы ещё кыскытэмын на. Санкциос Европа, Евросоюз ӧз кушты, соин валче асьмеос та ужрадэз кутыны кулэ асьме пользалы. Воштӥськонъёс луозы кун пуш ужъёсъя министерствоысь кӧня ке ёзэтъёсын но. Вераськон мынэ патрульно-постовой ёзэз, вневедомственной охранаез но ГИБДД-ез одӥг ёзэтэ огазеян сярысь. Но со азьпалан чакламын, шуо полицейскойёс, но Тол Бабайлы но Лымы ныллы пӧрмытскыса пото семьяосы, быръё куанер но ёрмыса улӥсьёссэ. Уго ӵапак таӵе семьяосысь пиналъёс Выль ар геройёсыз тодымтэ сяна, ческыт сиёнъёсты но шер адӟо. Быдэс сумка шудонъёс, мунёос, вӧзаз ческыт кузьым. Якшур-Бӧдья ёрос полициысь ӧнерчиос «Полицейский Дед Мороз» элькун акцие пырисько. Вот это мы собрали сладкий подарок, конфеты, соки. Потом купили альбомы детям. У нас дети в основном маленькие, в неблагополучных семьях. Карандаши. Секыт улон югдуре вуэм семьяосысь тросэз покчиос Тол Бабаез но Лымынылэз телевизор пыр гинэ адӟемын. Выль арлэн валтӥсь геройёсыз эшшо ке кузьымен. Та нылпиос понна ноку вунонтэм кылёзы. На, держи. На. На. Ксюша паймемын, Тол Бабаез нырысьсэ адӟе. Ма гуртазы мукет куноос но ӵем уг вуыло. Ӵемысь куать нылпиос доразы огназы анай-атайзытэк кылё. Соин но оло трос нылпиё анай кепырасагес Выль ар куронъёссэ шарая. Дӥськутмы то вань милям. Шудонлы ке шат, ну, не знаю, можно вот шудонлы, а в основном, ну, шудон дуногес всё равно. Ёросын туннэ шугъяськись 31 семья лыдъяське. Ӝыныезлэсь тросэз бадӟымесь, ньыль-вить нылпиен. Ӵемысь соос толэзяз 5000 манет тыр улоно луо. Валамон ини, анай-атайёссылэсь Выль ар кузьымъёссэс пиналъёс уг адӟо. Нет, вот я даже сейчас спросила, я говорю: «Вы сдали деньги на подарки?» Она говорит: «Ну вот он сегодня получит, может, мы, наверное, сдадим». То есть я уже так предполагаю, что если подарки уже давным-давно сформированы, правильно, даже если они сегодня сдадут, им уже завтра подарок никто не подарит. Поэтому больше-то выезжаем таким семьям, у которых вот действительно нет возможности, нет денег приобрести подарок или там, или что-то, да, детям подарить на Новый год. Кекоранысь Никита Богданов но Лымыныллы паймиз. Мукет семьяосын нуналлы быдэ кутӥськись альбом но карандашъёс пияш понна туж бадӟым кузьым. Медам талалэ шуыса, соку ик ватӥз. Полицейскойёс шумпоттӥзы 31 семьяысь нылпиосты. 31 пиналлы Выль ар мылкыд кузьмазы. Светлана Оконникова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быдэс ар ӵоже малпаськом ми но кузьымъёс лэсьтӥм учкисьёсмы но радиокылзӥсьёсмы понна. Тросэз ужъёсмы вылӥ дунъямын вал. Кылсярысь, «Кто мы» циклысь кӧня ке программаос пӧртэм вожвылъяськонъёсын нырысетӥ луизы. Вератэк кельтыны уг луы «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэсь ас вылаз басьтэм но быгатыса быдэстэм мукет бадӟым проектъёсыз сярысь но. Со «Элькуновидение» но, Быдӟым Вормонлы сӥзем кырӟан вожвылъяськон но, «Арлэн кырӟанэз» но. «Кто мы» циклэз басьтоно ке, кылсярысь, «Сны с того берега» фильм антропология арысь Россия фестивальын устоеныз лыдъямын вал. Удмуртъёслэн сопал дуннее кошкемъёслы йырпыд сётэмзэс возьматӥсь уж тунсыко луиз Эстониын ортчем фестивальын но. Отын но та ужез вылӥ дунъязы. Бӧрысь «Мынам Удмуртие» телеканал пумитаз быдэс Россиысь журналистъёсты. Дорамы ортчиз «Герой нашего времени» фестиваль. Татын «Жизнь — колесо, сердце — стекло» фильм, со Брангуртын улӥсь песянайёс но соослэн кивалтӥсьсы Ольга Туктарева сярысь, кыкетӥ инты басьтӥз. Трос гинэ вормонъёс вайиз «Чужая» нимам фильм. Туэ та уж куинь бадӟым фестивальёсын вормиз. Гуртлэн шораз ик огназ улӥсь песянай сюлэмъёсты вырӟытӥз «Соль земли» вожвылъяськонын. Бӧрысь со вылӥ дунъямын вал документальной фильмъёсъя Россия фестивальын. «Чужая» фильм ик телеканаллы нырысетӥ инты вайиз федерация конкурсын. Али улон возьматэ сое, что ми ум быгатӥське ни гажаны пересь мӧйы калыкез, ум быгатӥське юрттыны. И пӧрме озьы, что адями али каждыез ас понназ улэ, ас улоназ. Удмурт журналистъёс туэ яркыт пытьы кельтӥзы мукет проектъёсын но, нырысь ик со «Элькуновидение». Туэ та конкурс ньылетӥзэ ортчиз ни. Вуоно аре вожвылъяськонлэсь юбилейзэ пусъём. Сюлэмъёсты вырӟытӥз Быдӟым Вормонлы сӥзисько ӵектос. Аслэсьтыз интызэ радиокылзӥсьёс пӧлын шедьтӥз «Арлэн кырӟанэз» проект. Ваньмыз та проектъёсмы калык пӧлы туж паськыт вӧлмемын ини, соосты тодо, соосты дунъяло, и мылысь-кыдысь пырисько ёросъёс но, каръёс но, соин ик вуоно аръёсы но та проектъёсмы асьмелэн улонэ одно ик пыӵалозы, одно ик соосты быдэстомы. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ но тӥлесьтыд мылкыдэз ӝутон понна удмурт журналистъёсын яркыт программаос дасямын. «Мынам Удмуртие» телеканалын иворъёс бӧрсьы ик пыраськыны дышетоз удмурт театрысь артист Максим Григорьев. «Чечым» программа эфире потоз 20 час но 45 минутэ. Нош удмурт кырӟанъёс чузъяськыны кутскозы 21 час но 15 минутэ. Куинь светъёс ваньдэсты яркыт вакытэ вуттозы. Ватсалом на, Элькун тӧролэсь Выль арын ӟечкыланъёссэ кылыны но адӟыны луоз милям телеканалысьтымы гинэ. Александр Соловьёв шаерын улӥсьёслы вазиськоз 23 час но 55 минутэ. Эн выжы мукет каналэ, кыле милемын ӵош. Выль ар котьку сямен быдэс кунын улӥсьёслы 10 нунал шутэтскон кузьмалоз. Соосты пайдаё ортчытон сярысь сюлмаськонъёс луыны кулэ ӧвӧл, уго шаерамы гинэ но трос тунсыко интыос. Глазовын Иднакар музей, отын туннэ тоже быдэс программа дэмлало. муниципальной музее но, Иднакаре но пырыса. Со сяна, туннэ Дэбесын, Играын, Якшур-Бӧдьяын сое лыдӟон. Вань сыӵе интересное предложениос, кудъёсаз ке тоже мукет ёросысь, мукет каръёсысь адями лыктыса, туж сыӵе интересной легендаос но историос шедьтыны быгатоз. Министерстволэн сайтаз туризмъя нимысьтыз карта кылдытэмын. Отысь котькудӥз мылкыд карись мурт аслыз гинэ тупась ивортон, кельшись маршрут бырйыны, тунсыко интыосын тодматскыны быгатоз. Но синоптикъёс куазез лыдэ басьтыны куро. Уго Выль ар азьын шаерамы зэмос толлэн вуэмез шӧдӥське. Чакланъёсъя, туннэ уйзэ 29 градусозь кезьыт луыны быгатоз. Куазь чепыллясь кезьыт потоз толшорлэн кутсконаз но, омырын мускыт луоз. Тӧл золгес пельтоз. 1-тӥ толшоре нуназе элькунын 22 градус котырын кезьыт возиськоз, тӧл секундскын шорлыдын 4 метрозь пельтоз. Ӵуказеяз кӧня ке шунытгес кариськоз, 20 градусозь. 3-тӥ толшоре тӧл кужмоялоз, секундскын 9 метрозь пельтоз. Температура озьы ик 20 градус котырын кезьыт луоз. Таин ваньмыз. Мон но йӧскалык редакциысь журналистъёс ӟечкылало тӥледыз вуись Выль арен. Шутэтскон нуналъёсты шулдыр но пайдаё мед ортчозы. Выльысь пумиськомы Выль аре. Ӟеч луэ.